Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Bendito Freitas, relata prosesu rekrutamentu funsionáriu foun hamutuk 280 ba Prezidente Repúblika. Ministru Bendito informa asuntu ne'e hafoin remata enkontru ho Prezidente José Ramos Horta, sesta-feira semana ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Iha sorumutu ne'e, governante ne'e informa ba Xefe Estadu kona-ba rekrutamentu kuadrus tékniku sira, kooperasaun ho Komisaun Funsaun Públika. No kuadrus komponente sira bele hahú prepara ona hodi tuir formasaun ligadu ho roadmap ba ASEAN. O Prezidente ko'alia kona-ba preparasaun ba adezaun ba ASEAN, liuliu aspetu rekrutamentu kuadrus tékniku sira, kooperasaun ho ita-nia Komisaun Funsaun Públika, atu haree ita-nia kuadru sira ne'ebé ke presiza, atu ita bele rekruta ita-nia funsionáriu sira ne'ebé ke iha liñas ministeriais, kuadru sira kompetentes, atu bele prepara daudaun ona ba atu tuir formasaun, liuliu ligadu kona-ba roadmap nian ba ASEAN, ida-ne'e importante. I segundu mós, rona hanesan Prezidente ideia kona-ba dezafius ba polítika globál, no mós Ministériu Negósius Estranjeirus nia papél iha polítika esterna no diplomasia, atu hametin ita-nia relasaun kooperasaun bilaterál no multilaterál atu bele lori vantajen ba ita-nia nasaun, ba ita-nia país. Oinsá Timor-Leste nia preparasaun oras ne'e daudaun? Preparasaun hanesan ita hatene katak neste momentu ita iha reuniões intensivus ne'ebé ke ita hala'o a nivel tékniku, iha mós nivel SOM nian, katak senior official meetings, ne'ebé ke ita-nia neste momentu nonu governu konstitusionál, iha kedas membru governu ida dezignadamente ba fokada ba área ba ASEAN nian, mak vise-ministra ba asuntus ASEAN nian, ne'ebé importante tebetebes atu haree ba servisu ida-ne'e. Liuliu ba kuadrus, ita-nia preparativus atu bele partisipa iha be kursus, formasoens, liuliu ba pilares prinsipais tolu ne'ebé ke ita sai parte iha ASEAN iha futuru mai ne'e. Enkuantu papél MNEK iha polítika esterna maka halo diplomasia hametin relasaun bilaterál ne'ebé fó vantajen ba Timor-Leste. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.